Hello guys, ani robot bagano tabuk thangnai gwnai ko sokpaijak no gana no nok bai. Nainidi ani robot bagan aswk mane bangthaya ani robot. 3 bosorni robot hinkhe dolong nainai do ang phunukgano. 3 bosorni robot hinkhe mosok mosok mangda do sabila ano comment khaiwi. Bisi ani mokhai ha hamya da kwlai hinjak. Bisi toto baiya, buini nukmani hinkhe taisa toto baio ta. O jaga kom no kaijak. Amchwng nahai manya jaya ba. Bui hai khe 3-4 hajar ni. Ano mo kisa ba. Tabuk ang berai phunuknai. Oro koiso tong. 250 bara kwrwi. 250 no hinkhe bui kam se nangya. 250 rok bagwi ta hinwi se hino. Ang khe amswk phano se maya. Phung ai se siri tongthotok wngo, obo hai khe bagan berai kha hinkhe thanda wngo ta. Oyang rogo hinkhe mokhai sema kaimani chikon chikon khu. Bagan bwsa bwla. Hello, ani channel kwtal ba subscribe khai ribaidi friend song. Kwtal kwtal ba tabuk ang rwngthaya wngnai, mane khulokmani kwtal. Obo ta kwlai ko sokchamani mobo robot kainani hinwi huk bo khai tei robot bo kaina rwksinai hinwi uansugwi khaimani iko. Jotono jabra sap khaijak. Omo khe babui moso sarwi tongo. Ang tabuk zoom khaina hinwi. Obo hwnkhe hakor chok tonbaimani iko ta. Ang robot kaina hinwi hakor chokmani iko. Bwswk chalbai naidi iko. Gana gana sina. Bo khe tei se chalwi o motwi hakor no hwnkhe ta robot hakor khe mane 10-12 wa dok khaina ang khai bwswk khai ang khai sat bara khaiya. Olo makhumai chaui baikha hwnkhe taisa wngo gana gana wngo hinwi. Bagan. Ta kwlai bui khe muya masa bo chwng khe mwswi masa ya muya. Buile akai se tongmai khana chwngle mwswi masa ya kho muya rok muya ba motwi hatalo no per bwlana. Hatalo bisi muya achaio. Hwnkhe muya tabuk muya kis kwrwi kho achaiya kho tok se nai yango. Mwswk aro kuchuk kuchuk. Ba.